Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha programa ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Mane armadu na'in-rua hamate eis-jornalista ida iha Afeganistaun. Tuir informasaun husi portavós polísia hateten, mane armadu na'in-rua hamate Mina Mangal nu'udar eis-jornalista ne'ebé baibain halo reportajen emisora ba televizaun Ariana News televizaun, no mós hanesan konsultora ba Komisaun Parlamentu Afeganistaun asuntu kulturál. Mina Mangal hetan asasinatu husi mane armadu na'in-rua bainhira sai husi uma atu ba servisu fatin. Maske seidauk hatene motivu husi asasinatu ne'e, maibé portavós polísia afirma katak kazu ne'e akontese tanba deskonfia mosu disputa entre família. Relasiona ho atake ne'e, feto hotu iha Afeganistaun hahú publika imajen Mina Mangal iha média sosiál hodi ezije implementa justisa ba autór krime. Tuir relatóriu husi Índise Globál katak, iha área rurál Afeganistaun sei kontinua implementa diskriminasaun bazeia ba jéneru, kaben obrigatóriu, omisídiu no hetan onra, inklui violénsia doméstika hasoru feto. Esplozaun iha sidade Quetta, Pakistaun, hamate ajente polísia na'in-haat no na'in 11 kanek. Tuir informasaun husi autoridade lokál hateten, ajente polísia na'in-haat mate no na'in 11 hetan kanek, kauza husi bomba improvizada ne'ebé monta iha motosikleta ida hodi xoke kareta polísia ne'ebé para besik hela meskita ida iha sidade Quetta, Pakistaun Leste. हमारी 15 की गाड़ियां जो शहर के Ami-nia kareta 15 halo hela servisu hodi asegura hela iha meskita bainhira musulmanu sira halo hela orasaun. Ohin ami-nia kareta rua para iha meskita ne'e, Masjid-e-Huda, iha fatin ne'ebé agora daudaun ami hamriik. Esplozaun ne'e akontese iha tuku 8 liu minutu 15. Tuir informasaun ne'ebé ami hetan, esplozaun ne'e husi IED ka dispozitivu esplozivu improvizadu husi motosikleta. Aban ami sei ezamina fatin akontesimentu ne'e. بحراسة المسجد أثناء صلاة العشاء. Hafoin atake ne'e, grupu estremista Tehrik Taliban Pakistaun rekoñese katak sira mak autór ba atentadu ne'e. Forsa militár Pakistaun kontinua halo alerta másimu hodi asegura selebrasaun fulan sagradu Ramadán musulmana iha territóriu tomak. Ema na'in-haat mate no na'in 10 kanek kauza husi esplozaun ne'ebé akontese iha kapitál Bogotá, Kolómbia. Tuir informasaun husi média lokál katak ema hirak ne'ebé mate no kanek tanba akontese esplozaun iha prédiu ne'ebé lokaliza iha Bogotá, kapitál Kolómbia. Xefe Departamentu Inséndiu Bogotá hateten, alein ema na'in-haat mate, iha mós ema na'in-ualu ne'ebé iha kondisaun perigu. Podemos en el momento decir que Iha momentu ne'e, ita bele dehan ema na'in-haat mak mate. Rezultadu husi insidente ne'e no iha tan na'in-ualu seluk mak sei avalia hela ho kondisaun perigu. Se encuentran fuera de peligro. Iha sorin seluk, sasin ida haktuir, esplozaun ne'e akontese bainhira sira foin fila husi servisu. Yo acabo de llegar de trabajar y Ha'u foin fila husi servisu kuaze oras balun. Derrepente, ami sente esplozaun, ha'u ho ha'u-nia espoza ho ha'u-nia oan, ami iha de'it apartamentu nia laran. Lakleur ahi suar nakonu tiha iha uma laran. Ami tenta sai, maibé ami la haree dalan. Únika koiza ne'ebé ami halo mak ami taka hotu oin hodi sai. Y pues no se veía nada. La única solución era mojar una cobija y bajarlos. Hafoin esplozaun, polísia no bombeiru to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi atua situasaun. Tuir publikasaun husi média lokál katak, autoridade kompetente konfirma ona katak esplozaun ne'ebé akontese kauza husi fábrika pólvora ne'ebé opera iha fatin refere. Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, husu diálogu no kooperasaun multilaterál hodi rezolve konflitu komersiál. Sekretáriu-Jerál ONU hato'o lia hirak ne'e iha loron sesta-feira fulan ne'e, hafoin dirije sesaun espesiál Organizasaun Mundiál Komérsiu iha sede ONU Jenebra. Xefe ONU akresenta katak la iha vensedór no perdedór de'it iha konflitu komersiál, no dalan esensiál atu rezolve konflitu komersiál mak meiu diálogu multilaterál no kooperasaun, no xefe ONU fiar no firmemente katak multilateralizmu mak prinsipál solusaun. In the face of this growing discontent with Durante ita enfrenta deskontentamentu ho globalizasaun, tensaun komersiál aumenta ba tinan naruk, hodi fó ameasa ba kresimentu komérsiu internasionál no fundamentu própriu sistema multilaterál komérsiu bazeadu iha regra sira. No tensaun komersiál ida-ne'e mak retrosesu boot ida iha setór revitalizasaun parseria globál nesesária ba dezenvolvimentu sustentável. Merese destaka katak, bainhira aumenta tensaun komersiál, la iha vensedór no sentimentu anti-globalizasaun entre hirak ne'ebé sente marjinalizadu sira, bainhira espalla ho lalais. Propaganda konfiansa entre povu no sira-nia estabelesimentu polítiku. No konsume hela apoiu sosiál, abordajen kooperativas aberta liután iha nasaun barak, riku no kiak. Cooperative approaches in many countries, rich and poor alike. Aleinde ne'e, Diretór Jerál Organizasaun Mundiál Komérsiu, Roberto Azevedo, halo apelu ida ba multilateralizmu, aponta problema ne'ebé sira enfrenta ohin loron lori reforma no akompaña tempu. The fact is that having shared rules and commitments on global trade is vital for us all. De faktu, mak iha regras no kompromisu kompartilladu iha komérsiu globál mak vitál ka importante ba ita hotu. Sira proporsiona estabilidade no previzibilidade, sira impede korrida ida ba fundu, iha ne'ebé ema hotu remata ho situasaun ne'ebé piór no proporsiona benefísiu ekonómiku ne'ebé boot. Nasaun hotu iha mundu enfrenta dezafiu barak, tantu dezafiu foun no tuan. Tensaun ekonómika, kiak, mudansa klimátika, konflitu, migrasaun, rezisténsia antibiótiku, no lista kontinuasaun sira seluk. Iha ha'u-nia opiniaun, enfrenta kada vez dezafiu ida husi dezafiu hirak-ne'e. Ezije tan kooperasaun, la menus kumpre objetivu dezenvolvimentu sustentável. Kooperasaun barak liután, la menus. Delivering on the Sustainable Development Goals requires more cooperation, not less. Durante iha nia diskursu, sekretáriu enfatiza repetidamente kontribuisaun kooperasaun komersiál multilaterál ba dezenvolvimentu sustentável no prosperidade. Espesialista ekonómiku Xina hateten, Estadus Unidus Amérika aumenta tarifa sei prejudika empreza no interese negósiu, inklui konsumidór iha longu prazu. Espesialista ekonómiku Xina hato'o lia hirak-ne'e iha loron 12 fulan ne'e, wainhira iha semináriu ida kona-ba komérsiu Xina Estadus Unidus Amérika iha Pekin, Xina. Iha loron sesta-feira fulan ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump anunsia ona renovasaun tarifáriu ida husi porsentu 25 ba dolar amerikanu biliaun 200, husi kuaze produtu Xina 6000, husi téstis to'o eletróniku, ida-ne'e hanesan golpe martelu ida ba oportunidade interrupsaun ida. Relasiona ho ida-ne'e, peskizadór Institutu Ekonomia no Polítika Mundiál Akademia Siénsia Sosiál Xina, Gao Linyun, no espesialista sira seluk hato'o sira-nia hanoin relasiona ho aumentu tarifa husi Estadus Unidus Amérika, no ida-ne'e sei prejudika liután empreza amerikana iha longu prazu. 在短期之内，这个关税，那么可能会在一定的程度上 Iha kurtu prazu, Xina ho Estadus Unidus Amérika sei kompartilla kustu tarifa. Maibé hafoin fulan 3 ba fulan 6 ne'e, retallista amerikana sira no konsumidór lokál sira ne'ebé sei selu nia kustu. Tuir ami-nia baze kálkulu, empreza Xina parte husi kustu totál produtu ne'ebé kauza husi tarifa maka porsentu 10 de'it, enkuantu Estadus Unidus Amérika responde porsentu 90 ka liu. 大概是它的一成，美国自身呢承担了九成。 美方在谈判中，特别是在最后， Primeiru, Estadus Unidus Amérika la iha esperansa katak Xina sei deside no determina hodi defende sira-nia interese prinsipál no kestaun prinsípiu durante negosiasaun. Espesialmente to'o finál ida-ne'e, segundu, Estadus Unidus Amérika la iha esperansa katak ekonomia Xina hodi kontinua dezempeña no permanese reziliente hodi hasoru presaun aumentu tarifa ne'ebé kontinua la'o. 美方对中方的抗打击能力如此之强，没有想到。 对中国政府来讲，做好自己的事儿，一个最大的问题就是怎么 Ami-nia governu presiza prioriza ami-nia própriu asuntu, inklui hanesan ajuda empreza esportadór xineza sira hodi ultrapasa tempu difisil sira-ne'e no atualiza an iha meiu tensaun komersiál atuál. Ida-ne'e sei inklui kestaun hanesan teknolojia sira, finansiamentu, kustu traballadór, seguridade sosiál, kombate poluisaun, entre sira seluk. 转型的经验和能力怎么办？ De faktu, estudu ida husi firma konsultoria ne'ebé hanaran Trade Partnership indika katak tarifa ne'ebé bele kusta família amerikana ida iha média dolar amerikanu 800 kada tinan, enkuantu redús mós númeru empregu iha Estadus Unidus Amérika kuaze millaun ida. Enkuantu negosiasaun komersiál semana ida-ne'e klaru katak iha kontratempu, iha aspetu pozitivu balun, hanesan iha primeira vez Vise-Primeiru-Ministru Liu He deskreve nia diferensa prinsipál tolu. Aleinde ne'e, ba futuru akadémiku sira konkorda katak alta lideransa Xina tenke kontinua foka ba iha ekonomia nasionál. Molok ne'e, Xefe Estadu Estadus Unidus Amérika informa katak prepara hela ba aumentu tarifáriu seluk ba importasaun Xina ho valór dolar amerikanu billaun 300. Presiza hatene katak kestaun ne'e sei afeta kompleksu lasu komersiál bilaterál sira, tantu hanesan negósiu no povu husi nasaun rua, seidauk tan efeitu kolaterál kona-ba ekonomia globál. Funu komersiál entre Estadus Unidus Amérika ho Xina fó impaktu negativu ba asaun sira iha Aziátiku. Asaun aziátika profunda ne'e lakon iha loron 14 fulan ne'e iha meiu deteriorasaun ka danifikasaun foun liuhusi funu tarifária sino-amerikana, maske komentáriu husi Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, espera negosiasaun komersiál sei hetan rezultadu pozitivu. Iha loron 13 fulan ne'e, Xina anunsia sei importa tarifa aas liu ba Estadus Unidus Amérika nia produtu husi valór dolar amerikanu billaun 60 iha bens norte-amerikanu, hafoin desizaun husi Washington iha semana kotuk, hodi aumenta nia importasaun rasik ho valór dolar amerikanu billaun 200 ba iha importasaun Xina. Índise kompostu Bolsa Shanghai loke no sa'e aas liu husi saida mak hein hela iha pontu 2827.83, enkuantu índise asaun Nikkei Japaun rekua ona ho pursentu 1.9. Eskala tarifária ajita iha merkadu globál sira, maske bainhira Prezidente Donald Trump hateten, Trump sei reuniaun ho Prezidente Xina Xi Jinping iha fulan oin. Índise asaun sira husi índise Bolsa Valór Koreia do Sul sa'e tanba optimizmu ne'ebé renovadu iha negosiasaun komersiál sino-amerikana a partir husi tuku 2 liu minutu 20 oras lokál. Prinsipál índise Bolsa Valór Koreia, merkadu asionáriu Seul, sa'e husi pontu 6,64 ba 2085.65. Governu Fiji bolu atensaun ba Austrália atu hapara sunu karvaun, inklui utilizasaun fontes enerjia limpa, tanba bele fó impaktu ba mudansa klimátika. Lia hirak ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Fiji, Frank Bainimarama, iha loron 8 fulan ne'e liuhusi nia diskursu durante partisipa iha simeira Melbourne danen hodi diskute kona-ba redusaun emisaun karbonu. Xefe Governu Fiji hato'o kestaun ne'e hodi hatán ba deklarasaun husi polítiku australianu ne'ebé hateten katak Fiji tenke buka no hela iha fatin aas hodi responde aumentu arus tasi ne'ebé boot kontinua aas, tanba tuir peskiza katak Fiji nu'udar nasaun ne'ebé hetan ameasa prinsipál ba mudansa klimátika. But I do feel entitled to give a return serve to a former tennis great turned politician. Maibé ha'u sente ha'u iha direitu hodi fó resposta ba eis-polítiku ida ne'ebé fila fali ba tenista, ne'ebé mensiona ha'u-nia naran iha reuniaun ka kampaña eleitorál iha loron hirak liubá. Ida-ne'e iha ha'u-nia kontestu xamada ba Austrália hodi hapara sunu karvaun, hapara dezenvolvimentu minas karvaun foun, no utilizasaun fontes enerjia limpa. Maibé fiar katak iha rezonánsia partikulár ida iha atualidade. Señór deputadu sujere ona katak, envés tuir konsellu ne'e, Austrália tenke ajuda de'it sidadaun Fiji sira hodi muda ba área ne'ebé aas liután, atu eskapa husi inundasaun ne'ebé kauza husi aumentu nivel tasi. Australia should instead just help Fijians move to higher ground to escape the flooding from sea level rises. Durante iha kúpula ne'e, Primeiru-Ministru Fiji akresenta mós, maske ho desizaun ne'ebé difisil, maibé Fiji konsege muda ona komunidade tolu, enkuantu komunidade 40 seluk sei hein hela atu halo realokasaun relasiona ho aumentu nivel tasi. Tuir publikasaun husi jornál Sydney Morning Herald katak, iha semana kotuk lejizladór australianu John Alexander hato'o deklarasaun ida forum votantes katak Fiji tenke evakua nia sidadaun ne'ebé hela besik iha tasi ibun ba fatin ne'ebé aas no seguru tanba laloran tasi kontinua aas kauza husi mudansa klimátika. Enkuantu Primeiru-Ministru Fiji hateten katak atu luta kontra mudansa klimátika, Austrália tenke hapara sunu karvaun no prioridade liu mak tenke ajuda Fiji hodi muda abitante ba área ne'ebé seguru. Aleinde ne'e, Frank mós husu ba líder australianu atu vizita komunidade sira iha Illa Pasífika hodi observa no dezenvolve di'ak liután komprensaun komunidade kona-ba impaktu mudansa klimátika. Feto no labarik rihun resin iha Londres halo protestu kontra mudansa klimátika. Iha selebrasaun Loron Inan ne'ebé realiza iha kapitál Londres, feto no labarik husi tinan 11 mai kraik halo protestu kontra governu, tanba la iha asaun ruma ba mudansa klimátika. Inan ne'ebé partisipa protestu ne'e hateten, objetivu husi marsa ne'e tanba preokupa ba labarik sira-nia futuru. I think lots of people think, "Well, this won't happen in my life." Ha'u hanoin katak iha ema barak mak sente kona-ba ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e sei la akontese iha ha'u-nia moris, ho nune'e la sai hanesan problema ida. Maibé loloos ne'e sei akontese iha tinan 11, la'ós ida-ne'e de'it iha ita-nia moris tomak. Maibé kuandu ita-boot sira hanoin buat hotu ba labarik sira, ne'e iha ohin loron ne'e sira sei sai joven. Sira mak sei foti desizaun polítika, sira hotu sei sai líder iha futuru. No ida-ne'e sei fó influénsia ba sira. The leaders of tomorrow, and this is going to affect them. Iha fatin hanesan labarik hirak ne'ebé ho tinan 11 ne'ebé partisipa iha protestu ne'e husu ba ema hotu nia konsiénsia ba mudansa klimátika. That climate change isn't just a joke, it's something that's really happening, and we have 11 years left. Mudansa klimátika la'ós de'it hanesan piadas, maibé ida-ne'e akontese duni. Ita sei iha tan tinan 11, maibé ita sei hein nafatin atu ita-nia nasaun bele sai di'ak liután. Maibé ida-ne'e sei la akontese bainhira ita la halo asaun ruma. Ho nune'e ita tenke halo lalais asaun ruma. Ho nune'e ita-nia moris tuirmai sei iha ambiente ne'ebé furak no saudavel liután. And then we have the rest of our lives ahead of us to be in a lovely, healthy environment. Protestu ne'e organizadu husi grupu Mother Rise Up, hodi halibur inan ho labarik ne'ebé ho tinan 11, ne'ebé reprezenta tinan 11 ne'ebé Nasoins Unidas determina hodi tau atensaun ba alerta globál. Sientistas internasionais hateten, seidauk tarde atu salva biodiversidade bainhira hotu-hotu hamutuk hodi halo asaun. Liuhusi konferénsia imprensa kona-ba biodiversidade mundiál ne'ebé hala'o iha Paris, Fransa, sientista internasionál husi painel kona-ba biodiversidade no servisu ekosistémikus hateten, seidauk tarde liu atu salva biodiversidade bainhira halo asaun agora. Sientista internasionál hato'o lia hirak ne'e bainhira aprezenta relatóriu kona-ba impaktu devastadór sivilizasaun moderna ba mudansa naturál. Sientista hirak ne'e apelu ba governu no empreza hotu iha mundu atu konforte interese adkiridu ne'ebé impede reforma iha agrikultura, enerjia no minerasaun ne'ebé nesesária hodi salva ekosistema. There is no doubt that this is certainly the most comprehensive La iha dúvida katak ida-ne'e sertamente nu'udar relatóriu ne'ebé komprensivu, ne'ebé hakerek liuhusi inkrivel kuantidade detalles. Maibé iha tempu hanesan, ita presiza rekoñese katak mensajen bázika hanesan mós buat ne'ebé hateten husi komunidade sientífiku kuaze tinan 30 nia laran. Biodiversidade importante ba ita-nia an rasik, biodiversidade importante ba bem-estar umanu, no mós ba ita, maibé ema hotu destrui nia. And we humans are destroying it. Koñesidu hanesan avaliasaun globál, iha relatóriu ne'e deskobre katak durante dékada hirak ikus ne'e rezulta espésie estimada 1000 husi totál ai-horis rihun ualu, insetus no animál tama iha risku eminente extinsaun. Lista ameasada hirak ne'e inklui espésie anfíbius pursentu 40, kuaze koraxe formadores resifes, tubarão no parentes tubarão hamutuk pursentu 33, no baluk ida tolu husi mamíferu marinu, enkuantu espésie insetus kuaze pursentu 10 mak tama iha kategoria atu lakon mohu. Tanba ne'e, sientista sira mós rekomenda katak relatóriu ne'e nu'udar baze husi peskiza ne'ebé hatudu katak mundu presiza adota forma ekonomia pós-kresimentu foun hodi evita risku ezisténsia kauzadu husi efeitu kaskata poluisaun, destruisaun habitat no mudansa klimátika. Relatóriu ne'e kompiladu durante tinan tolu bazeia ba artigu sientífiku 15000, no relatóriu ne'ebé identifika série risku hahú husi dezaparesimentu insetus vitais ba polinizasaun kulturais, alimentares no destruisaun resife korais ne'ebé suposta ba populasaun ikan hodi halakon plantas medisinais. Painel intergovernamentál kona-ba biodiversidade no servisu ekosistémikus agrupa nasaun 130, inklui Estadus Unidus, Rúsia no Xina. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres husu ba governu hotu iha mundu atu implementa impostu ba poluisaun hodi luta kontra mudansa klimátika. Iha vizita ofisiál ba Nova Zelándia no Illa Pasífika, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas António Guterres husu ba nasaun hotu iha mundu atu tributa poluisaun maibé la'ós ba ema. Guterres hato'o lia hirak ne'e iha Nova Zelándia no akompaña husi Ministru ba Mudansa Klimátika Nova Zelándia, James Yu. Guterres hateten nia hakarak nasaun hotu hasai impostu ba karbonu, enkuantu taxa empregos no saláriu sei redús. That here from the Pacific, we must send a very clear message to government. Iha Pasífiku ne'e ita presiza fó mensajen klaru tebes ba governu iha mundu tomak, tanba vontade polítika seidauk di'ak atu bele akompaña ritmu ba mudansa klimátika. Mensajen ba Pasífiku no ba governu hotu iha mundu tomak ne'e realmente importante transferir impostu saláriu ba karbonu, ba poluisaun fiskál no la'ós ba ema. From salaries to carbon, to tax pollution and not people. Reprezentante ONU ne'e hatutan lideransa Nova Zelándia ne'ebé enfrenta preokupasaun ba agrikultura no indústria ne'ebé hetan impaktu husi mudansa klimátika importante tebes ba rejiaun Pasífika no komunidade globál. Iha sorin seluk, Ministru Mudansa Klimátika Nova Zelándia hateten, servisu barak mak sei halo iha mundu tomak hanesan nasaun dezenvolvida, maibé importante mak ita hotu hamutuk hodi halo. But it's quite clear that there's still a lot of work to be done around the world. Maibé klaru katak sei iha servisu barak mak mundu tomak sei halo. No nasaun barak mak buka hela Nova Zelándia atu haree saida mak ami halo iha ne'e. Na verdade, ami tenke iha ami-nia uma rasik atu bele lidera. Antes ami bele dehan ema seluk mak tenke halo. Ne'e hanesan espésie lideransa husi ezemplu. No tanba ami mós nasaun ida ne'ebé hola parte ba OCDE, nasaun dezenvolvidu, papél ne'ebé ita tenke dehan mak ita tenke halo duni buat sira-ne'e. To everybody else, we can do this and we have to do this. Thank you. Thanks, everyone. Estadia António Guterres iha rejiaun Pasífika hodi ko'alia ho komunidade lokál no husu atu tau atensaun ba nia preokupasaun no luta kontra mudansa klimátika. Papa Francisco presta omenajen ba inan hotu iha mundu, hodi selebra Loron Internasionál Inan. Iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e, Santu Padre Papa Francisco presta omenajen no sauda inan hotu iha mundu tomak ne'ebé selebra Loron Internasionál Inan. Santu Padre hato'o omenajen ne'e bainhira halo diskursu dominikál hamutuk ho ema rihun resin iha Prasa São Pedro, Vatikanu. Líder sarani katóliku mundiál biliaun 1.2 ne'e mós fó hanoin fali katak, iha loron 13 fulan Maiu ne'e sai hanesan festa boot ba aparisaun Nossa Senhora de Fátima, iha Cova da Iria, Portugal. Cari fratelli e sorelle, in tanti paesi oggi Maun-alin, inan-feton doben sira. Ohin loron ba inan sira ne'ebé ema hotu iha nasaun barak selebra. Ha'u hakarak haruka ha'u-nia kaloroza saudasoens ba inan hotu, mai ita basa liman ba sira. Un applauso alle mamme, a tutte. Ringraziandole per la loro preziosa opera. Agradese ba sira tanba fó oan no proteje ita. Ita hanoin mós ba inan sira ne'ebé hateke ba lalehan hodi kontinua kuida ita ho orasaun, liuhusi ita-nia pensamentu, no mós ita-nia Inan Selestiál ne'ebé iha loron 13 fulan Maiu, ita sei selebra ho nia títulu Nossa Senhora de Fátima, ne'ebé ita konfia no sai ita-nia jornada ho alegria no jenerosidade. Con gioia e generosità. Antes ne'e, iha domingu dadeer, Pontífise ordena saserdote foun Igreja Katólika Romana na'in 19. Hafoin ordenasaun, Santu Padre konvida saserdote na'in-rua hamutuk ho Santu Padre hodi fó bensaun ba fiéis sira liuhusi janela apozentu papál. Loron Inan Internasionál jeralmente realiza iha domingu daruak fulan Maiu. Grupu umanitáriu inklui Konsellu Noruegés ba Refujiadu no Ajénsia Refujiadu ONU kondena Estadus Europeus hafoin akontese insidente mortál ba migrante sira. Tuir informasaun husi grupu umanitáriu, inklui Konsellu Noruegés ba Refujiadu no Ajénsia Refujiadu ONU katak, país europeu sira presiza hadi'a buat barak hodi evita morte imigrante. Pedidu ne'e anunsia hafoin akontese ró mout iha tasi Mediterráneu, hodi rezulta ema na'in 65 mate. Aleinde ne'e, xefe Konsellu Noruegés ba Refujiadu, Jan Egeland, hateten, europeu sira mak iha responsabilidade hodi evita emorrajia masa ba vida umana ne'ebé ne'ebé kruza iha tasi kloot entre Norte Áfrika no Europa. The European, it's all of us Europeans, Di'ak, ne'e responsabilidade husi europeu hotu atu bele evita emorrajia em massa ba vida umana iha Mediterráneu. Ami sente xokadu ho faktu ne'ebé ema na'in 150 mate tanba atravesa muru iha Berlin durante Gerra Fria, no agora parese iha ema na'in 2500 liu mak mate iha Mediterráneu. Dala ida tan, ne'e hanesan vereditu kondenatóriu ba xamada sivilizasaun europeia. Ami lakohi ne'e akontese tan. We cannot have that happening. Iha sorin seluk, portavós ACNUR Babar Baloch hateten, ajénsia refujiadu espresa sira-nia preokupasaun ho falta barku ne'ebé atu halo resgate ba barku sira ne'ebé imigra tanba konflitu Líbia. Really a desperate situation. We have been calling. Realmente ne'e hanesan situasaun dezesperadora. Ami husu ba Estadu atu konstrui kapasidade ba buska no resgate iha Mediterráneu. Ami tenke hatudu ami-nia preokupasaun ba falta kontrolu servisu resgate. Ami mós hanaran Líbia, tanba laiha fatin seguru hodi retorna refujiadu sira. No ami fiar katak ami apelu ne'e sira bele rona hodi salva ema nia vida iha Mediterráneu. Saida mak ami bele halo, ema hotu preokupa ho ema sira ne'ebé mate, no ami husu atu halo konstrusaun kapasidade atu ema labele lakon vida tan. More lives as we continue to see more deaths in the Med. ACNUR hateten kuaze ema na'in 10 resin mate bainhira barku ida mout iha tasi Mediterráneu kauza husi país europeu permite Líbia tama ba Europa. Tuir dadus husi ajénsia ONU, Organizasaun Internasionál ba Migrasaun katak, kuaze migrante 2197 mate no barak mak lakon iha Mediterráneu iha tinan kotuk, no sira ne'ebé konsege to'o iha Europa via marítima ho totál 1116.959. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres realiza vizita ofisiál ba Nova Zelándia iha fulan sagradu Ramadán, hodi alerta kona-ba mudansa klimátika. Hafoin to'o iha Nova Zelándia, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas António Guterres simu boas-vindas kultura tradisionál haka. Vizita ne'e realiza hafoin inísiu fulan sagradu musulmanu Ramadán, no iha biban ne'e António Guterres elojia solidariedade povu Nova Zelándia relasiona ho atake ba meskita iha Christchurch iha loron 15 fulan Marsu hodi rezulta ema na'in 50 mate. This time I decided to do my solidarity visit of Ramadan to the community in Christchurch. Iha momentu ne'e, ha'u deside hala'o ha'u-nia vizita solidariedade ba Ramadán komunidade Christchurch, hodi presta omenajen ba nia korajen, nia reziliénsia, maibé atu presta mós omenajen ba unidade estraordináriu no mensajen solidariedade ne'ebé fó husi governu no husi povu, governu Nova Zelándia. And that is why the leadership of the government of New Zealand is extremely important, and that's why I'm very grateful. Iha fatin hanesan, Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, husu apoiu globál kontínuo hodi kombate materiál estremista iha plataforma média sosiál. And I don't think that there is any other region but the Pacific with the moral Horisehik kedas ha'u hetan oportunidade husi telefonema ba akompañamentu ho Mark Zuckerberg, iha ne'ebé nia espresa nia apoiu ho ba ligasaun. Facebook sei reprezenta no sei apoia ligasaun ne'e iha Paris. Sei hetan suporte ne'e ba ligasaun independente ho sé mak reprezenta empreza iha terrenu ne'e hanesan buat importante ho modu ne'ebé ita haree mudansa no asaun. On the ground is the most important thing so that we do see change and we do see action. Guterres akresenta katak lideransa Nova Zelándia kontra mudansa klimátika ne'e obrigatóriu ba rejiaun Pasífika. Vizita Guterres nian iha rejiaun Pasífika ne'e hodi ko'alia ho komunidade lokál atu tau atensaun hodi luta kontra mudansa klimátika. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres promete solidariedade ho povu Pasífiku kombate mudansa klimátika. Iha vizita ofisiál ba Nova Zelándia no Illa Pasífika, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas António Guterres husu ba nasaun hotu iha mundu atu tributa poluisaun maibé la'ós ba ema. Guterres hato'o lia hirak ne'e iha Nova Zelándia no akompaña husi Ministru ba Mudansa Klimátika Nova Zelándia, James Hill. Guterres hateten nia hakarak nasaun hotu hasai impostu ba karbonu enkuantu taxa empregos no saláriu sei redús. That here from the Pacific, We must send a very clear message to government. Iha Pasífiku ne'e ita presiza fó mensajen klaru tebes ba governu iha mundu tomak, tanba vontade polítika seidauk di'ak atu bele akompaña ritmu ba mudansa klimátika. Mensajen ba Pasífiku no ba governu hotu iha mundu tomak ne'e realmente importante transferir impostu saláriu ba karbonu, ba poluisaun fiskál no la'ós ba ema. From salaries to carbon, to tax pollution and not people. Reprezentante ONU ne'e hatutan lideransa Nova Zelándia ne'ebé enfrenta preokupasaun ba agrikultura no indústria ne'ebé hetan impaktu husi mudansa klimátika importante tebes ba rejiaun Pasífika no komunidade globál. Iha sorin seluk, Ministru Mudansa Klimátika Nova Zelándia hateten, servisu barak mak sei halo iha mundu tomak hanesan nasaun dezenvolvida, maibé importante mak ita hotu hamutuk hodi halo. But it's quite clear that there's still a lot of work to be done around the world. Maibé klaru katak sei iha servisu barak mak mundu tomak sei halo. No nasaun barak mak buka hela Nova Zelándia atu haree saida mak ami halo iha ne'e. Na verdade, ami tenke iha ami-nia uma rasik atu bele lidera. Antes ami bele dehan ema seluk mak tenke halo. Ne'e hanesan espésie lideransa husi ezemplu. No tanba ami mós nasaun ida ne'ebé hola parte ba OCDE, nasaun dezenvolvidu, papél ne'ebé ita tenke dehan mak ita tenke halo duni buat sira-ne'e. To everybody else, you know, we can do this and we have to do this. Estadia António Guterres iha rejiaun Pasífika hodi ko'alia ho komunidade lokál no husu atu tau atensaun ba nia preokupasaun no luta kontra mudansa klimátika. Forsa Seguransa Pakistaun hamate atakante na'in-tolu ne'ebé halo atake ba otél cinco estrelas iha kapitál Pakistaun. Tuir informasaun husi militár Pakistaun katak, forsa seguransa hamate insurjente separatista na'in-tolu, tanba deskonfia nu'udar autór atake ba otél luxu ida iha sidade portuária Gwadar. Aleinde ne'e, tuir autoridade katak mane armada na'in-tolu ho hatais roupa hanesan polísia hodi invade otél cinco estrelas Pearl Continental. Kauza husi atake ne'e hamate seguransa otél na'in-tolu, funsionáriu na'in ida no soldadu mariña na'in ida. Hafoin insidente ne'e, forsa seguransa to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi asegura konvidadu iha otél refere ba fatin seguru. Hafoin muda konvidadu sira-ne'e, forsa seguransa serku atakante sira iha eskada otél. Durante tiroteiu ne'e, rezulta atakante na'in-tolu mate. Grupu insurjente Ezérsitu Libertasaun Balukistaun afirma katak sira halo asaun ne'e hodi luta kontra esplorasaun injustisa ba rekursu naturál iha provínsia ne'e. Hafoin atake ne'e, seidauk iha grupu ruma deklara hodi responsabiliza ba atake ne'e. Arsebispu Colombo realiza misa espesiál ba vítima atentadu suisida ne'ebé akontese iha Domingu Páskua. Arsebispu Colombo Malcolm Ranjith realiza misa espesiál ne'e iha momentu ne'ebé Igreja Katólika iha Sri Lanka prepara atu halo fali atividade misa dominikál hanesan baibain hafoin atake islámika ba igreja tolu no otél haat iha Domingu Páskua loron 21 fulan Abríl tinan ne'e, hodi rezulta ema kuaze 300 mate. Hafoin atake Domingu Páskua ne'e, líder igreja iha nasaun ne'e bandu atu halo atividade relijioza tanba ta'uk sei akontese fali atake foun. Arsebispu prezide misa memoriál ne'e iha Katedrál Santa Lúcia, ne'ebé lokaliza besik Igreja Santo António, ne'ebé sai hanesan fatin atake, hodi hamate sarani lubuk ida iha igreja refere. Aleinde misa, Arsebispu Colombo Malcolm Ranjith distribui mós ajuda finanseira ba família vítima hirak ne'ebé lakon membru família iha atentadu ne'ebé akontese iha Igreja Santo António. Misa ne'e hetan partisipasaun husi sobrevivente no família vítima, no hetan seguransa másima husi polísia no militár Sri Lanka. Papa Francisco hamutuk ho labarik migrante na'in-ualu hale'u Prasa São Pedro, Vatikanu. Molok inisia audiénsia jerál semanál, líder másimu Igreja Katólika konvida labarik migrante na'in-ualu hamutuk ho nia iha Papa Móvel hodi hale'u Prasa São Pedro. Labarik migrante hirak ne'e balun foin to'o iha Itália ho ró, no balun seluk liuhusi korredór umanitáriu Líbia iha loron 29 fulan Abríl. Labarik hirak ne'e mai husi nasaun ne'ebé la hanesan, inklui Síria, Nijéria no Kongo. Hafoin halo viajen ba Bulgária no Masedónia Norte, líder katóliku mundiál biliaun 1.2 resin ne'e aborda katak mundu ne'e konsidera hanesan fatin ne'ebé difisil ba refujiadu no migrante, maibé sira la lakon esperansa. Primeiru-Ministru Malázia promete sei impulsiona kresimentu ekonomia no sei redús diverjénsia rikeza. Atuál Primeiru-Ministru Malázia, Mahathir Mohamad, kompromete nia sei hametin ekonomia nasaun no sei hamenus dezigualdade rikusoin. Mahathir hato'o kompromisu ne'e hodi selebra aniversáriu governasaun ne'ebé dura ona ba tinan ida. Xefe ezekutivu Malázia deklara kestaun ne'e hodi responde ba krítika ne'ebé hateten governu atuál la kumpre promesa ne'ebé hato'o iha kampu kampaña eleitorál. Masyarakat dunia, pelabur dan pasaran juga yang meletakkan harapan tinggi kepada kestabilan politik baru, bebas dari kleptokrat dan potensi baru yang ada di Malaysia, ingin melihat hala tuju Malaysia yang lebih jelas. Mahathir mós kritika governu anteriór tanba husik hela tusan ba nasaun ne'e ho dívida ne'ebé boot tebes. Dengan itu, kita telah mengambil pendekatan bahawa pembangunan negara pada hari ini bermaksud memberi kemakmuran bersama ataupun shared prosperity kepada semua rakyat dengan meningkatkan kuasa beli rakyat dan menghapuskan jurang pendapatan dan kekayaan antara kelas, kaum, wilayah dan rantaian bekalan yang melampau, extreme disparity in supply chain. Mahathir Mohamad to'o tinan 93 eleitu ba Primeiru-Ministru iha loron 9 fulan Maiu tinan 2018, bainhira lidera koligasaun hodi halakon Najib Razak, ne'ebé governa husi Malázia dezde nasaun ne'e hetan independénsia iha tinan 60 liubá. Grupu deskoñesidu tuda rahun meskita no propriedade musulmanu iha Sri Lanka. Tuir informasaun husi fontes Reuters katak, ema deskoñesidu tuda rahun meskita no loja propriedade musulmanu no mane ida hetan baku iha sidade Chilaw, Sri Lanka parte oeste. Akontesimentu ne'e deskonfia iha relasaun ho kazu bombardeiu iha igreja tolu no otél haat, ne'ebé rezulta ema kuaze 250 mate. Tuir informasaun seluk husi portavós polísia Ruwan Gunasekera ba Reuters katak, iha tempu kalan polísia kontinua halo patrulla iha área polisiál Chilaw ho efeitu imediatu to'o tuku 6 dadeer-saan hodi kontrola situasaun. Aleinde ne'e, komunidade balun mós informa sira sente ta'uk bainhira governu la kontinua halo xamada relasiona ho atake islámika, tanba to'o agora autoridade seguransa seidauk kaptura militante ne'ebé halo atake ba otél no igreja iha Domingu Páskua, ne'ebé rezulta ema 200 resin mate no 500 kanek. Prezidente Xina husu ba nasaun hotu iha mundu atu hamutuk hodi kombate instabilidade no dezafiu globál. Prezidente Xina hato'o lia hirak ne'e liuhusi nia diskursu abertura ba konferénsia kona-ba diálogu ho tema sivilizasaun aziátika ne'ebé hala'o iha Pekin, Xina. Xefe Estadu ne'e akresenta tan katak mundu ohin loron movimenta iha diresaun multipolaridade, globalizasaun ekonómika no diversidade kulturál ne'ebé orienta liu ba informasaun. 多样化社会 Mundu ohin loron movimenta iha diresaun multipolaridade, globalizasaun ekonómika no diversidade kulturál boot ida. No dala ruma sai orientadu liu ba informasaun. Ho buat hirak ne'e hotu aponta ba perspetiva promisora ida ba futuru, enkuantu ida-ne'e instabilidade no inserteza kontinua aumenta, inklui dezafiu globál sira ne'ebé enfrenta husi umanidade, tanba ne'e sai boot liután hodi hata'uk no halo ema hakfodak liután. Tanba ne'e ha'u husu ba nasaun hotu atu fó resposta konjunta. 需要世界各国齐心协力，共同应对。 Durante abertura konferénsia ne'e, Xefe Estadu Xina propoin proposta pontu haat hodi haforsa fundasaun kulturál, konstrusaun komunidade aziátika, futuru kompartilladu ba umanidade hotu. Enkuantu konferénsia ne'e sei hala'o durante loron hitu, hahú loron 15 to'o loron 22 fulan ne'e, ho tema prinsipál mak interkámbiu no aprendizajen mútua entre sivilizasaun aziátiku no komunidade ida ho futuru kompartilladu. Eis-prezidente Brazíl Michel Temer liberta ona husi prizaun, hafoin iha semana hirak liubá hetan prezu daruak tanba komete kazu korrupsaun. Eis-prezidente Michel Temer liberta ona husi prizaun iha São Paulo, hafoin iha semana kotuk nia tama fali prizaun daruak tanba alegasaun envolve eskema korrupsaun iha dékada hirak liubá. Olha, duas palavras que eu quero dar. A primeira, vocês se lembram que eu aqui, neste mesmo local, eu disse que, em obediência à decisão do Tribunal Regional Federal do Rio de Janeiro, eu me apresentaria à Polícia Federal. Foi o que eu fiz. Em segundo lugar, eu disse que aguardaria com toda tranquilidade e com toda serenidade a decisão do Superior Tribunal de Justiça, que se deu no dia de ontem, como vocês puderam perceber. E agora eu vou pedir a gentileza dos senhores e das senhoras ouvirem o Eduardo Carnelós, que é meu advogado, ele dá, enfim, detalhes disso tudo. Muito obrigado a vocês. Maske Tribunál Apelasaun deside fó liberdade ba Temer, maibé bandu Temer labele halo kontaktu ho ema hirak ne'ebé sei kumpre hela prosesu investigasaun kona-ba eskema korrupsaun. Temer ho idade 78 lidera Brazíl entre tinan 2016 to'o tinan 2018, hafoin presaun husi prezidente eskerda Dilma Rousseff. Temer hetan prezu dahuluk iha fulan Marsu no realiza instalasaun ida iha Rio de Janeiro, maibé livre fila fali iha loron hirak nia laran. Hanesan parte ida husi investigasaun Queiroz iha Brazíl, promotór justifika katak Temer lidera organizasaun kriminoza hodi halo subornu reais biliaun 1.8, maibé eis-prezidente deklara inosente ba kazu ne'e. Agrikultór Koreia Norte hahú kuda hare, hafoin ONU alerta katak nasaun ne'e sei enfrenta krize alimentár. Vídeo ne'ebé publika husi ajénsia notísia ofisiál Koreia Norte, KCNA, ne'ebé Reuters la verifika independente, hatudu agrikultór hahú kuda hare ba natar ne'ebé lokaliza iha sidade Nampo, área ne'ebé uluk eis-líder Koreia Norte Kim Jong-il orienta kuda hare ba natar iha loron 12 fulan Maiu tinan 1971. Diretór fazenda kooperativa iha distritu Konso hateten, sira kuda hare ne'e tanba iha esperansa atu alkansa metas produsaun sementes ne'ebé estabelese husi líder Koreia Norte Kim Jong-un. 한해 농사의 가장 중요한 영농 공정인 모내기를 제철에 Kuda hare tuir nia tempu hanesan parte importante ba agrikultór sira kada tinan. Ida-ne'e sei garante kolleita ne'ebé sei susesu. Ami hein katak sei alkansa ami-nia metas produsaun ne'ebé hatuur ona husi ami-nia líder supremu liuhusi reuniaun plenária Komité Sentrál Partidu Trabalhista nian ba dahaat. 무조건 존중하겠다는 것을 굳게 결의합니다. Iha inísiu fulan Maiu tinan ne'e, ONU informa katak iha Koreia Norte, populasaun na'in-haat husi na'in-10 mak kronikamente la iha ai-han, enkuantu balun seluk mak hahú hamenus ona sira-nia ai-han, tanba kolleita iha dékada ikus ne'e la hatudu rezultadu pozitivu. Atu hadook labarik sira husi jogu no hirak ne'ebé abandona iha luron, profesór irakianu Kamis Ali iha inisiativa rasik hodi hakbesik edukasaun ba labarik sira ne'ebé la asesu ba edukasaun. Profesór irakianu ne'e ho inisiativa rasik hodi hanorin labarik sira iha fatin públiku ne'ebé lokaliza sidade Kirkuk, Iraque. Tanba durante ne'e labarik hirak ne'e la asesu ba edukasaun. Ida hanesan ha'u-nia inisiativa, ida-ne'e hanesan ha'u-nia inisiativa rasik, no finansia rasik hodi sosa materiál eskola nian. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak liu ba labarik sira duké sira hela iha luron no halimar iPad ka telefone ho jogu seluk hanesan PUBG, PlayerUnknown's Battlegrounds. Jogu hirak ne'e bele afeta ba edukasaun no étika. Inan-aman husik labarik sira ne'e koopera ho ha'u no sira sente konfortavel ho inisiativa ida-ne'e. Interativamente alunu di'ak tebes no balun husi sira hateten mai ha'u katak sira husi área seluk. تجاوب فظيع اكو، حتى قاموا يجوني من غير مناطق. Profesór Kamis Ali mós akresenta katak durante iha aula, profesór ne'e mós hanorin siénsia oioin ba estudante sira, no hanorin mós labarik sira kona-ba sidade Kirkuk hanesan modelu ezemplu ida ba konsisténsia iha Iraque. مختلف العلوم وحتى تربية وطنية وعلمتهم. Ha'u hanorin siénsia oioin no to'o ba asuntu edukasaun nasionál. No buat ida ne'ebé importante liu, ha'u hanorin ba sira iha kursu ne'e mak Kirkuk mak hanesan sidade fraternidade. Oinsá ita hotu moris simultaneamente ka hamutuk hanesan kurdus, turkumanus, árabes no kristaun, ema hotu iha mundu hamutuk iha provínsia ne'e. الكل متعايشين سوا بهاي المحافظة. المنقلة تفيدنا لقياس شنو؟ لقياس الزوايا. Khalid hanesan aman husi alunu hateten instala aula improvizada iha fatin públiku funsiona ho di'ak, no tuir nia observasaun katak labarik sira sente kontente no gosta ho situasaun ne'e kompara iha eskola. الطلاب يعني بالنسبة لهم حبوا هذا الجو أحسن من يعني يشوفون. Alunu sira gosta atmosfera ka situasaun ida-ne'e. Estudante sira sente no haree fatin ne'e nakloke uitoan duké iha eskola. Iha ne'ebé sira limita husi uniforme no profesór sira. Tanba ho presaun ne'ebé estudante sira hetan hasoru iha eskola, to'o ikus mai sira la gosta tuir prosesu aprendizajen iha eskola. Ka tanba hanorin ka tanba rotina ne'ebé forte eziste iha ami-nia eskola sira. Hanesan ita-boot haree profesór Ali, Maromak abensoa, finansia no sosa rasik materiál eskola nian. Hanorin, prendas ka donativa ne'ebé nia distribui no informasaun buat hotu ho gratuita. Kursu ne'e realiza kada semana. Uza kadeira plástiku hodi tau iha fatin públiku iha sidade Kirkuk, no kuadru mutin rua ne'ebé fiksa iha parede prédiu oin. Profesór irakianu prontu ona hodi hahú aula. والبرنامج ماله هذا مستمر أسبوعي. Profesór irakianu ho idade 70 ne'e, hahú hala'o inisiativa ne'e iha semana hirak liubá, hodi instala aula iha fatin públiku, no mós iha rezidénsia oioin. Inisiativa ne'e konsege atrai labarik mane no feto 10 resin mak hamutuk regularmente iha lokál ne'e, hodi frekuenta aula gratuita. Septuajenáriu ne'e finansia rasik husi profesór refere, ho objetivu prinsipál mak atu hasai labarik sira ne'ebé abandona hela iha dalan, no hadook labarik sira husi videogame. Entre alunus na'in 40 to'o 50 adere ona ba nia programa, no tuir profesór Ali katak, labarik balun husi alunu hirak ne'e mai husi área seluk hodi asiste de'it aula. Tuir planu, profesór Kamis Ali sei kontinua implementa programa edukativu ne'e hanesan mós iha tinan akadémiku ensinu aprendizajen iha Iraque. Ita kontinua notísia desportiva. Treinadór Manchester City rekoñese Premier League tinan 2018 no 2019 nu'udar kompetisaun ne'ebé difisil. Maske kompetisaun Premier League Inglaterra termina ona iha fulan Maiu ne'e, no kampeonatu ba liga ne'e mak Manchester City no Liverpool hela iha segundu pozisaun, maibé atuál treinadór rekoñese kompetisaun Premier League tinan 2018 no 2019 nu'udar kompetisaun liga ne'ebé difisil tebes, tanba tenke kompete ho klube ne'ebé ho kualidade di'ak no forte hanesan Liverpool, Chelsea, Tottenham Hotspur, Arsenal no Manchester United molok susesu sai kampiaun. Enkuantu treinadór Liverpool Jurgen Klopp hateten inisialmente hakarak mantein no okupa iha pozisaun dahuluk no sei esforsu an iha temporada mai hodi kompete nafatin iha topu Premier League. Manchester City susesu defende títulu Premier League Inglaterra hafoin derrota Brighton Hove Albion 4-1 iha jornada jogu ba dala 38. Claudio Ranieri espera sei husik AS Roma wainhira nia kontratu termina iha finál temporada. Treinadór AS Roma Claudio Ranieri iha sesta semana ne'e konfirma sei husik AS Roma wainhira nia kontratu termina iha finál temporada ne'e. Eis-treinadór klube Chelsea no Leicester City ne'e lidera AS Roma iha fulan Marsu hafoin hetan demisaun husi klube Fulham Premier League fulan Fevereiru tinan kotuk bá. Iha lideransa Ranieri, Roma manán jogu haat husi jogu sia ne'ebé klube ne'e partisipa hodi okupa iha klasifikasaun daneen Serie A ho diferensa pontu 3 ho Atalanta ne'ebé okupa iha pozisaun dahaat. Enkuantu tuir média italiana, AS Roma iha interese kontrata José Mourinho ba kargu nu'udar treinadór foun. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.